Apes bener, abis keliling kampung suruh cariin tuan Demang lagi. Nah, itu si Demang. Kemana aja lu, Mang? Halah si Opas. Emang kamu nggak tahu saya habis bunuh 3 pemberontak? Hebat bener lu, Mang. Udah, kita dicariin Tuan Hainer. Ya udah, ayo.